Ur. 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 Ur neɣ err-iyi-d alim-iw. Ad k-sseɛlafeɣ di lbaṭel. Nniɣ-ak ur seg ur. Na, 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 na. Mi k-nniɣ ur ad tḥebseḍ, mi k-nniɣ cca ad telḥuḍ. Ur tefhimeḍ ara? Yak s lluɣa-inek ara k-ttmeslayeɣ. Awah, d lefhama i tfehmeḍ aṭas. Degmi i tettiḍ lefhama. Maɛlic. I tura, ad telḥuḍ neɣ akka ad teḥnunnufeḍ? Teččiḍ, teswiḍ, tedduraḍ, acu ad ak-rnuɣ? Ma yella ɛebbaɣ-ak, ad tetteḥnunnufeḍ. Ma yella sneqseɣ-ak ttɛebga, ad tettṣukkuḍ. Amek ara xedmeɣ yid-k? Ulukan tnefɛeḍ deg wayen nniḍen, ahat ad nemranǧi. Ur tkerrzeḍ, ur tettmezlaḍ, ur d-tettakeḍ taduṭ, ad ternuḍ ay txeddmeḍ la grève fell-i. Nniɣ-ak, n'aie pas peur, ad k-id-yas wass-ik. Ulukan ɣur-i aserdun xerṣum, anef i uɛudiw. Telliḍ deg uɛerqub-a tettarzeḍ, ad tendiwet meqqar taɛrurt-ik si nnda. Ad rnun ad summen idammen-ik meččeɣyalat. Asmi tufiḍ blad lḥiwan, jjuɛ, kerrec, rnu tṣukkeḍ. Acu ad ak-iniɣ? Aḥuq s kra i d-isemlalen yid-k, ar akka ten-terwiḍ, ar da ten-tcedhiḍ. Ar s tbarda ara teqqneḍ, mi d-tennejmaɛeḍ ad tuɣaleḍ ɣer lkuri akken. Mi d ṣṣbeḥ ad k-id-afeɣ akken tḥelseḍ. Wamma lqut d ddnub fell-i ad k-t-kkseɣ, imi s iri-w i d-tcuddeḍ. D'abord, cca neɣ err, akken i k-ihwa, lmuhim ḥbes. Ayyah, ṭṭef abrid ɣer lkuri. Ma d ssuq yiwwas si ssmana i ttsewwiqeɣ. Ma d ayen nniḍen, ad dduɣ ɣef uḍar. Ma d leḥcic, ulukan mačči d keččini ula yi-wwin s aḥuccu. Aɣyul d aɣyul. Yernu zik nniɣ-as, ih, aɣyul, d netta i yebnan la Kabylie. Lemmer d ur iɛebba ara, d acu ara d-iffeɣ? D l'architecte. Et puis, ula d aqjun iɛuss la Kabylie. Tixsi tefka-d taduṭ i la Kabylie. Ayaziḍ issaki-d la Kabylie. Kul yiwen iṭṭef amḍiq-is. Aɣyul-agi-inu immekta-yi-d yiwet n teqsiṭ n zik, n zik, asmi akken i heddren lewḥuc, asmi akken i yeɛreḍ weɣyul ad yuɣal d lfahem. Ihi, akken qqaren, amacahu, tagnit ad awen-telhu, win ifehmen ad t-nenhu, wayeḍ xerṣum ad t-id-nezhu. Ihi, a sidi-w n baba-inu, di zzman-nni deg i heddren lewḥuc, yella yiwen ufellaḥ. Afellaḥ-agi d yiwen i ikerzen ugar n 10 yergazen, yernu Isɛa kan azger akked weɣyul. Yettarez-iten deg yiwen n lkuri. Akken i awen-d-nniɣ, afellaḥ-agi d adigurdi. Si ṣṣbeḥ arma d lmeṣbeḥ d tayerza. Ikka-d irkel tiɣezza. Azger-ines ɣer zdat, netta ɣer deffir. Ih, s uzger-nni kan i ikerrez seg wasmi i t-ikseb d amanun. Ur yi-d-qqaret ara ayen akka ulac gma-s. Kul wa issen amek ara yenṭel yemma-s. Alors, azger-nni meskin, ass kamel d akraz, ussan kamel d akraz. Aɣyul itteddu kan ɣer lḥewc, itteqqen-it bab-is ɣer tagest. Taferka kamel ad as-isɛeddi tuɣmest. Mi d tameddit, ad d-iɛebbi ayen ara yečč netta d umeddakel-is. Azger-nni ḥa ur tefhim ara. Ihi netta ad d-yezwir, ad t-id-itbeɛ uzger deffir urkelli d afellaḥ. Aɣyul la yetteddu, azger la yesquṣṣul si ɛeggu. Mi d-iḥder unekcum ɣer lkuri, aɣyul ad tt-yerr i tuẓḍa, ma d azger meskin, akken kan ara imekken imi-s, ad teɣleb tiṭ-is si ɛeggu. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, yenṭeq weɣyul ɣer uzger, inna-yas: "Acimi akka ur d-tneṭṭqeḍ ara ɣer ɣur-i? Anaɣ icerk-aɣ lkuri?" Yerra-yas-d uzger: "Mmuh, mmuh, mmuh! Acu ara d-iniɣ? Ass kamel d ahember. Ur d-igri ara lweqt i usehher. Mmuh!" Yerra-yas-d weɣyul: "Ih, tesɛiḍ lḥeqq. Meɛna, d acu ara txedmeḍ?" Ciṭuḥ kan akka, ikemmel weɣyul awal-is: "Ulukan ad k-d-fkeɣ tikti, ad taɣeḍ awal?" Yerra-yas-d uzger: "Mmuh, mmuh, mmuh! Ma d aɣ awal, ulukan ad ɣ-d-iglu s wawal." Inṭeq-d weɣyul: "Tebɣiḍ ad tuɣaleḍ am nekk? Ad tedduḍ ɣer lḥewc, ad d-teččeḍ, u ad d-tawiḍ yid-k mi ara d-tuɣaleḍ." Yerra-yas-d uzger: "Mmuh! Ad d-iniɣ mmuh! D acu i yebɣa uderɣal bexlaf tafat?" Aɣyul: "Ldi imeẓẓuɣen-ik ihi. Azekka, lewhi n lefjer, mi ara teffɣeḍ ɣer lexla, lḥu s leɛqel am ṣṣebyan. Mi tewwḍeḍ ɣer lexla, xdem ciṭ, ḥbes aṭas." Igzem-as awal uzger: "Axaṭer mačči deg uɛrur-ik i treṣṣu ccuka." Yerra-yas-d weɣyul: "Akken qerḥit ay nefɛit, siweḍ-iyi awal. Nniɣ-ak, xdem ciṭ, steɛfu aṭas. Mi d tameddit mi ara d-tkecmeḍ ɣer lkuri, ur ttkettir ara di lmakla aṭas, mulaf ad ifaq d tikerkas. Imiren, ad k-yeǧǧ deg uxxam, ad terwiḍ rraḥa akked lmakla. Netta ad iruḥ ad d-yawi wayeḍ, neɣ ad iḥbes akk tayerza-agi." Azger ameɣbun yuɣ awal i uɣyul. Yekfa nnhar amezwaru, iwweḍ-d yiḍ. Ikcem-d ufellaḥ ɣer lkuri ad as-yefk leḥcic. Yufa-d azger-ines yenneɛdam am akken d ṣṣeḥ yuḍen. Iqerreb-as aman yugi ad isew, issers-as-d alim kif kif. Ass-a, ifka-yas-d agercal, yerna-yas-d ula d timẓin. D lxir kan. Ma d aɣyul, ay itett, ay iqelleḥ, ad ikemmel agercal-nni ad t-yemceḥ. Iɛedda yiwwas, yumayen, liḥala n uzger tettzid. Ma d afellaḥ, xerben-as lumuṛ. Si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ad yawi aɣyul, ad d-yuɣal ulac d acu i yexdem. Mi d-iwweḍ yiḍ, ikcem weɣyul ɣer lkuri, inṭeq ɣer uzger, yenna-yas: Ad twaliḍ ay ameddakel, qqaren kan aɣyul ur yesɛi leɛqel. Hatan ikkes Ṛebbi fell-ak lmerta. Ikfa unazeɛ wala nnehta. Azger: Muu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ay aɣyul. Seg wass-a ad k-ḥemmleɣ yerna seg wul. Aɣyul iquffi yefṛeḥ, yenwa yefhem d ṣṣeḥ. Ay yettnehnih, ay yettjuɛu. Aha, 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 ɣur-k amdan mi d-iwehha, aha, aha, snulfu-yas-d timucuha, aha, aha, aha. Mi yuli wass azekka-inna, ibeṭṭel ufellaḥ rrwaḥ. Ikker-d, ikcem ɣer lkuri, yufa azger akken i yella i yella. Immeɣ ikkes-as rrebg, yezzuɣer-it-id ɣer lḥara. Ikbel-it, isennfeḍ-as-it, iddem-d ajenwi, iɛedda igeddeḥ-it. Inna-yas: "Xersum d aksum ad t-nečč uqbel ad immurḍes." Azger yeɣli yemzel, ma d lmaɛun teẓram uɣur yuɣal. Ih, akka i d win ittcawaren win ur nesɛi deg wallaɣ. U akka i tḍerru deg win ittarran iman-is yefhem. Yefhem? Waya win inwan yefhem, ad daymen ittawi-d lhem. Anda ken-awi yessefrun, yessnen ad arun, iweznen imeslayen. Wi ẓran kra t-id-ḥkun, f lsas ay bennun, s lwezn n lefḍ ɣlayen. Ufiɣ ccuɛara slen, f zzman ameɣbun, teɛreq-asen lhedra dayen. Ufiɣ ccuɛara slen, f zzman ameɣbun, teɛreq-asen lhedra dayen. Anda ken-awi yessefrun, anda ken-awi yessefrun, anda ken-awi yessefrun, yessnen ad arun. Anda ken-awi yessefrun, anda ken-awi yessefrun, anda ken-awi yessefrun, yessnen ad arun.